An lún wanamar spruch hábhachtach amach nuair nach raibh básanna nua ar bith le tuairisciú. Bhuaithlim tiú léonnta dóchais mar seo eicáil. Is í an teachtarach an léonniu ná seasaigh go daingan go fáil. Leanna mí sé raig leis na híbertí atá á déanamh a going sa chuig go leanfaí an clownú ar aig sa tróg ceart. Fanfaí ein ógra ar cibé a racamíd ar aig go céim a dó, nó go dhéanfamíd ein ahra eile don blaen go dtí an cúigú lá den bheitheh. Fanfaíd ons go mbeidh níos mó sonraí agus eolais le fáil ó na sanolaithe. Idir dáling seasamíd go deangan agus i ómíd an ceann is fearr air. Mar leis na tuthe altranis is léir go ninach botúin mhóra. Ní raibh na palasathe mar leis mar ló láidir an óhan. Ó hisach agus is léir ón go ragaras idir an Rhein agus cumann na tuthe altranis go raibh siad i gcruachás agus tacaíocht á lorga có ó hisach. Ach bhí na húdarás maul ag Dáil ló agus caithimí ar bháil go raibh na dacrochtaí céanna ag na tuthe altranis poiblí agus príomháideacha. An rud is táchtaí inis ná ceachtainna a álam ón méid a tharla go dtí seo.